ala di hamu amang beru. Gabi. Nabarjulu sahali amang beru. Ala di partikianon. Adong do apala pertugina. Gabi. Ala ni upasa tami ma barjulu tunasida. Gabi tulang. Adi boha adong pesan sian bona pasogit. Gabi, Songone gabi. ma tu bawa bestian pasama. Molate di amang nguda ni ba. Molate ma di Tuhan, molate ma dia keraja. Gabi tulang na burju. Dison bere rodo hami tulang muna sabuna pasogit. Dok na tulang muna. Dohot tulang muna narong di Pulau Batamon. Jujur bere on nama tulang makatai sebelum narakya. Tuluha lima bere wadobi ulon berekku pinoparilekku. Sangat bangga tulang. Alana hubege siap pudeni ko marhasotan di huta. Jalahona mara pangujungi marhasotan di Batam. Iko donok kudo hatakon. Bahwasanya tulang sangat bangga. Tidak kelihatan kalian bere hatop ditinggal hon itok kuda hidang. Berdikari dohamu bere independen. Berdiri di atas kaki sendiri. Dan tadahamu bere na somarama somarina. Jala di gora hamudo di son nakaleku. Roro hubereng piga-piga lekku di son cabuna pasogit. Moleate mali dua bere. Dan piga-piga son kamu. Moleate di opa entang. Luar biasa kamu. Sangat luar biasa. Boy do manggati. Abang munahinan. Rodo bere tu piayu. Rodo bere di ulamu. Di borukku. Omma ciulu anon. Rodo tujabu. Puji Tuhan. Luar biasa berkat Tuhan bagi keluarga bere saya. Amin. Saya yang giat mak bere dok borukku di zon. Dapok muma akan ilulu muna maranak merboru maho bere. Jala si gajang ni umur mahamu sude pino pernilai kudo ibotokku. Dapok muna ma pasu-pasu tujulan nero tabani narong ibere. Bangga Amin. sangat bangga tulang. Mungkin hula-hula mergati-gati do di ulah muna bere. Alayong go tulang, naposo do tulang. Tetap tulang ada. Tetap tulang datang. Dan puji Tuhan bere satu sadarion boy do tulang dohot akka tulang muna dong di Pulau Batamon nama kaholingi hamu bere ro di ulaun pamasu-masu mumon bigi hatani Tuhani na di garejai bere ko burjuma ho tuakka hula-hulata jala hope boru burjuma ho tong tuakka hahadolim anggim ngai boto hobe sebelum marasoho takut berekon ngai boto hobe sude ceritana da buru ikon gogo maho ulet irit unang irit gabi kurus unang irit tunadinggan jala ingot namar natoras patik palimaon ikon marikot do patiki jala Amin. ima ikon singotomu alana berekon na dua-dua mi nama gabi na dua-dua na da buru songoni mahata siana wata kia tataban. Didok si boto surat ikan gabus, ikan sepat, ikan gabus, bukan ikan lele. Lebih cepat, lebih bagus, bukan bertele-tele. Alai di partikianan rodo hami, apalah tulang nerobokmu. Matutu. Marga sinaga. Amang beru na beru ibotokku. Takas patutu song nedokon istri tua. Ador haduka, tugu-tugu ni lobo. Ador hatiti, tugu-tugu ni horbo. Nang matutu hamu sahur matua patugu-tugu pahopus tunawar nini sahat tunamar Matutu. suang songoni manang di hamu pahopuku rodo hami tulangmu tulang norobot pasahaton hata nauli hata nadenggan suang songoni ma parbuin ni holong nami asa tong matutu songon ni dokon ni si tua-tua ulus si tanggo ulus nagajang si terok rabu segajang matutu umur ni rumah tangga muna maranak marbo rumah muna sonero kerja tua bintang narumis kebun somorok terok matung di anak tung risma dogot boru ulos nah hafal suang soni nabidang saya hafal matu las mabadan dok partogi muna ima ulos ni pasahak ni tulang name betul-betul ma hamuna rumah tangga
na betul-betul diberkati dan na bercoba-coba ate pabuku. Oh, lo tulang. Sa ni solo satu butian sama perbuin olong nami merite ulos dari pasal nami say Tuhan Dewa Tama namang goki pasu-pasuna. Matutu. Kata tambahan ikut dua Iya. Iya, mulai tema di Tulang rorobot. rorobot. Jadi saat ma tuhami tulang muna sekaligus ma dot bona tulang. Oh, lo tulang na burjo. Jadi didokna dua-dua gukudo si paimaon jojo si alusan. Di partikianon rodo hami tulang muna dohot bona tulang muna mangadobi gokundo jojo muna. Tuma celas do rohanami raja ni emang baru mamereng ulota di partikianon. Sonang suaribu-ribu sude dangadong nama rungut-ungut. Alani jepek madohonoku di raja ni emang baru nami. Asa dor haduka ma tutogu-togu ni lobo. Ador hatiti tutogu-togu ni horbo. Nang soroma tua ma ho amang baru. Paiut-iut pahopu. Sahat tunamar nini. Sahat tunamar nol. Matutu. Suang-suang ma nang diho pahopu nami. Nabar julu sahali. Selamat berbahagia ma hamu ate. Mengadopi perjalanan di ngulu persaripeo. Alani holasere do pisan ni upung. Unang adong haruar mersogot hatamuna hata sirang. Ima pesan nami. Tetap malanggeng gabe keluarga Sitiruon, keluarga Nateleadan. Ima pangiduan nami tuamuna. Dison rodo kami hubok kami do parbuin ni holong nami. Ima marhite ulos lagajang. Ulos si torok rabu. Asa gajang mau murmuna. Torok ma pinopar dihamuna. Berita gabe, berita lah si rohama. Nanaing bigyon nami tujuan leon siya kamuna. Alani, donon nami ma. Asa pinati ko kujur ma, tutongan itabian. Tu dia be hamu mangalaka bahaw po nami. Tu sima hamu dapotan parsaulian. Matutu. Asa sahat solu, sahat matubotean. Tohori rodang ni bulan. Upasahat tamian non ulos. Ima ulos solong, nasian tulang muna, dohot bona tulang muna, dohot sude hula-hula muna. Sahat mai tu panggabean, sahat mai tu parhorasan. Matutu. Songonima amang baru, buah permusik nami. Satawijo tulang na burjo. Malabok pusu mahami pargeleng muna margasi majutak. Dia kahata gawe tangi yang mai. Sahak ma tuhami pasu-pasu ni Tuhan. Raja nami opung na burjo. Dinarohamu pasat perbuin ni holong muna. Tak terbaik kami mangguhi akahajuk muna. Alai ingot dohami di poda ni opung nami nong gabi. Dak sudat ninna pudu yang gawe susakok gabe palia. Dak sudat ninna uhum ya tupe pabenan nami na susadia pergeleng munaon. Raja nami opung na burjo. Ditikiro hawono paherbakon ulus tu anak nami parumen nami disima hami surduk pasahaton las ni rohanami tu hamusa luhuna adong dohatan sitio tua nama dog titid donatinopa bola hotang pangarahuna tungotik pe na boy terpatu pahami tu hamuna tulang nami sa luhuna sang gijak satu toru tu atta dewa tama namang gohi pasu-pasu ima sirohon nami dalam nami madong ulati tu hamusa luhuna butima Gabi ma di hamura jadi memburu nami. Yas maroho nami di sini. gabi ma Kalau tulang ini emang pada nami. Gabi tulang. Jangan ma musik na hobar tu sih. Gabi tulang. iya las rohat tasalun Eh? hido Gabi tulang. Tudos may songon bidang bilangi. hido Pino berdiri dahopui Tarong mariburan ang dohot boru Daupung na bersama hido jalan tulang tay jalan Sudah hido ada tulang isi sarang hido Rap dohot paniarani saha matang yang mitulang balang tu parumain nami Turjunoi marpere haul tulang Songo haul di roho na tulang
Marsopahamiro sepuluh jari-jari Unduk nang si maju jumo Tuhanmu tulang Molo harong masalah Ajari hari deremo Wala tulang na urju. Nakadon Dupang jala Amandonang rere Amado tulang jala Amandonang bere Amado hamuni habi beremon Tulang nang ulilagu Matutu. Madupang Maton dini hamuda tulagi Usan sudena hamiyak kaberemo. Hasatar pasu-pasu Dapotan ngolu-ngolu Gajah bahu murbu Tulang mauli lagu Iro. Hidup pamarai Matutu. Tunatawo maututu Dana batula Ono masih acua-acua I love you so damang persiduan Haru akan lagi Marsopahami rosa puluh jari-jari Unduk nang si maju jumo Tuhanmu tulang Molo harong masalah Hajari hari beremo Nakaro Dupang jala Amandonang bere Amado tulang jala Amandonang bere Amado hamudihan Di beremo Tulang nanguli lagu Madupang Tantong dini hamuda tulangi Usan sudena hamiyak kaberemo. Asatar pasu-pasu Dapotan ngolu-ngolu Gajah bahu murmu Tulang nauli lagu Kuna tua-tua gokor doin nasi pay mau jojo si aluson di gokor do jojo muro do hami pariban cedong asa karejo terus sopiga pe hami naro ba maklum ma aka namangula si ulaon ay marbuha bahenom maho Gabi. songon na tua-tua inna hatop arung na duna leleng arung na pinay mana berarti na mo pay mahami ak sa lelek kami Ido. jadi di sope mau lihat itu horo tutu pariban sedang asa karejo ala kuberek tanggung jawabmu sebagai siabangan ba mau lihat itu turu horo nami song nerok na tua tutu pitu batu martidin nasar to na dokin na jehoma ma homa namanon na doki mau lihat ma sai tujulo ano si sadama rohamuna silam sadama hamuna songon deo naik kunang songon dua songon deo tuak jadi di son oh anggi nami pangoli ba selamat berbahagia ma jala ahana dibege muna kinong mulai sian huria aka hula-hulat ta sude opung katulang aka nama koholunya hamu ima pa usar-usar bu bagasar rohamuna ba mauliate masyak kami Permusi nami. Gabe. Baik kamu mau pangidon ni dong asa karejo ni Bapak Sintano. Gabe. Iyo. Jalo. Iya. Ramus.
Cabo manehat manut Wewe Di baba do ihurna Wewe Sarihona Cabo manehat manut Wewe Di omahai seisna Wewe Sarihona Sudah Allah siraya ketupat Siraya ketupat Iya. Siraya ketupat Yang serge Allah siraya ketupat Siraya ketupat Siraya ketupat Yang serge Unang diri puho day ton Wewe Karusa-rusa pora-pora Wewe Sarihona Ora Unang diri puho day ton Iya. Saluhut na. Oras. Di sana mi rodo dongan sabeteni Kak Mei. Iya. Mga daw piudangan na to son. Donoku selamat berbahagia ma di kakak. Iya. Selamat berbahagia bang. Semoga makmu gabe rumah tangga. Nagaboy gabe di sitiron di joloni masyarakat. Iya. Jala dang tok sa biasa benar nama dohata. Jala mapodai. Ali pangido aku gabe rumah tangga na bahagia makmu na boy sitiron di joloni na torop. Mola dong dongan yang mau nambahi. Boleh. Bah, waron nonon. Waron nonon. Bulan lagi Iro, jalo malago bulan tangis. Ito timura putar no kapo. Iya, satu lagu untuk kakakku. Selamat berbahagia. La, la,
Ido, martabak Johita sudah. Mulai hati tak, mulai hati tak, mulai hati. Ido. Dang salah wina, dang salah wama, bina manodo helami. Berjudo daina, jalan melomba maju, dia tahu ranaki. Ido, berikan aplaus yang paling meriah. Prabowo. Kali ini kicau mania dulu ya. Oke. Kicau mania Atambaye. Baru si ringo-ringo, pajak. Di gunung tinggi ku temui gadis manis putri bawang petani. Ayo. Cantik menarik menawan hati, dia namanya manja sekali. Waktu aku angkat kancing, ku berikan cincin permata jali. Tapi apa yang ku alami, Yo, semuanya. aku dibenci. Iya, bagus. Diana, Diana, kekasihku, bilang pada orang tuamu, cincin permata yang jadi itu tanda kasih sayangku. Yang artinya jangan lupa pajak. Iya. BBB. Baru si ringo-ringo. Atambaye, aye. Di gunung tinggi ku temui gadis manis putri bawang petani. Cantik menarik menawan hati sekali. Waktu aku mengikat janji, ku berikan cincin permata jali. Tapi apa yang ku alami, paman petani marah ku dibenci. Apa katanya? Diana, Diana, kekasih. Orang. Horas apa? Horas, horas. Horas Diana. Iya, disalamlah buat adik-adik kami ya. Ucapan terima kasih dari pihak keluarga Simanjuntak dan menantu kami si Tumea. Yang belum dapat jodoh lah segera Iya. menyusul. Yang sudah dapat jodoh, setia sampai akhirlah doa Iya. kami. Iya, Bermusik kadang udah pernah single. ido. Baik kamu nak.
Mak. Iya. Langsung itu, langsung aja. Parlau deh, Matarai. Iya. Masuk minang insoskopnya. Bayar dengan piring gantung. Ikan kasih tanda dengan adat. Toksu masuk minang dia. Masuk minang insoskopnya. Bayar dengan piring gantung. Ikan kasih tanda dengan adat. Toksu masuk minang dia. Siapa memandu ibar-ibar buka pintu untuk saya. Horas. Iya. Iya. Mau lihat madi Tuhan di hamuna dongat tubuni amang bolu nami. Gabi. Las rohanami. Ala sadado hamu mangulau tadi bagasa sadalion. Pita-pita nami tu amat tadi bata. Penggeng mahamu salu nasol madua. Di damoti Tuhan. Upasatami molosot tuhamu. Las malo hamu majalo. Amak pada nami. Gabi. Dan balunai maulos bedamang mamusik dalam batusi. Mau lihat madi Tuhan. Mau lihat madi kita saluhna. Gabi. Semua kabulu ni amang bolu nami. Suwak soni nang donga sahutana. Las ulis itu tuh loh nami. Di ulau tadi bagasa sadalion. Alani pasato nami matu hamu ulus nang gajang. Las madu hamu nama jalosa. Butima, amang pada nami. Iya. Paula matuna sida na lobi sada. Dilihat Tuhan di hitahi pason. Adong haduan. Situ yang mengalak bolu ni jase bolu sutak. Pasupang ko hita. Magkasolinggo. Alani las matuhan ibadamu. Talumu bima naktor dimu. Sido buti matulak. Pada nami. Bekamu amang musik. Jadi mau latih mang baru. Di hamu raja yang guru nami si majutak. Gabi di hamu daulah nami, Rajai. Gawe macalah horas macalah gawe tupan amat tanah mertua di batang dihita saluhutna. Asa kokom matutu si pay mau jauh-jauh dunang sialusan. Mau latih mamang baru di hamu raja si majutak. Terlalu mau di hamu bere nami bapak ni si Intan nang di boru nami bapak ni si Intan. Diga ko jauh-jauh muna satu kami tulang muna Farna nasoni siapa amat sida putar mau latih bere di ulas di roh de partikeno tung masailas roh nami tulang muna mga dopi ulaw ni bere nami di partikeno ima na mamuka parang sarifeon di bere nami apa partikeno alani petutu di hamu raja yang buru nami si majutak di partikeno petutu Roma hami songon koko jauh-jauh muna adong do padohan yang ada tu nama dog asa marmutik main giringgir marparbui mata ada nalani di hobere berutung malopi hamu marfikir dengan do siat tulang dehon akafoda alani itu tuh di tulang sita bulung-bulung ala di soda pada tulang mo rosya karimun huleh maju tu tulang mo baru benar itu Horas madi kita sudah perjolo mulai itu Tuhani ngadiramoti hita sadarion satu sadarion lae ngamat jalo pasu-pasu ho unang diripuho nga sukses alai start perjalanan donan songon hatta kunakin ison mahoan non diuji sudena jadi molo rumah tangga malo-malo hamu jadi barita nahu begean non di Karimun unang adong barita nasing alai barita bahagia mak silas roha madah jadi
Parse yang matiki dalaida sudena. Tu sude hamuna mungkin pasti bangga Bapak ngadi ulahun amu sudena denggan. Au pe bangga do si. Tulai si Herbet dot si Holoan. Si Gopon cepatlah kejar rokap masing-masing. Tak ada orang yang memberikan rokap sama kita, tapi jalan ada. Anggukon, aha, donganmu, sonari, molo ima jodoh muna. Alai molo dang di angguk koko, debata pe daung adongi. Memang debata do mengalian rokap kan. Alai molo dang di angguk kamu dongan nuna, dong gabe. Jadi sehat-sehat mamu, sukses mamu sudah, berbahagia mamu. Mulai hati. Horas. Jadi ala masuk do tepung wata bereta ima Bapak disintan bah di PPH madok kamu selamat. Salam. Shalom. Oras madita salutna. Oras. Mulai tema di Tuhan. Mulai tema di ulauta ulaut lasniroha apala di Botaryawan. Jadi kami di son Sian Siopatama sektor Batu Haji sekota Batam. Jadi lau pasaton selamat berbahagia ma tu kedua mempelai pengantin dunga gabe nunga di jalau hamube pasu-pasu sian naposonai di joroni Tuhan. Jadi sayang gia mak jadi keluarga Sitiruon, jadi keluarga na berbahagia di tonga-tongani masyarakat Suang-songoni masuk manok kamu musaya tu punguan Siopatama sida butar. Jadi tu lain nami tu bere nami tong tu Pak Intan. Jadi songon nakin nang di pesangat ni abang Pak Livia. Jadi nungasa begok kondo jojo muna ido di ulau kami apala sadarion. Jadi anggiat sehat-sehat malhamu tu joluanon jala marsi support saling support mahamu akan nama ramarangi. Jadi saat mata besiak kami pengurus Siopatama sektor Batu Haji RSS sekitarna song-songoni parna na adong di Luaton. Jadi tangyang nami ma tu debata pardengkan bahasa asa jalomu nama pasu-pasu nalam denggan tu joloan nyari. Imana boy pasatami ati adong na manabay. Nunga pas be kami matu abang nami. Jadi mau latih mak songon nama di kopi mati yang bro. Gabi rencana mi. Mau latih mak di tuata, mau latih mak tu dihinang dihita saluhna. Nak songoni di beren nami apa di sintan nang di baru nami. Mau latih mak bang doron nami satu langmu. Aw bulu payuti udo. Bere selilingon memang sangat luar biasa dodo beriko. Bahasa dok songoni alana sahuta do hita dita jungucangan jalan masuk sektor Batu Haji. Artinya di si pos maruhaku di berek songoni nari dos maruhamuna. Ate berenya teh Tuhan mangyuti dua naya teh. Dua naya bere nami nalar do pesir do muna. Ani pos maruhamuna di bere nami sire tu magugu aku bajang yur jamu bere di na dua naya teh ka bere nami sederohamu. Nasongoni pe hamu ka bere nami. Pola hubo to kagwar-war na teh. Pita nami tamyang nami sa tulang muna. Asa makilap masan na daw. Majo mayatok siyan na sunop. Di paso-paso Tuhan masaluhut na eh. Di law Tuhan masaluhut na kilit ni tamyang nami katulang muna. Asa jupang maritikina di halitan na. Dawo makan duluan jupang makin ni bira nami. Tujuluan na diyon. Malas di roh manang aka keluarga. Nasongoni pet tu. Hubad 25 tu bira nami teh. Selamat maya. Himpu baru. Ini adalah momen yang bersejarah. Pos roh nami ya, satu tulang ya. Tadi udah di BPH. Nanti kalau udah ada nanti tempat di mana pun kalian berada, masuk mau tepung siapa ama sida putar dah. Oke, dah pula ke sampai rono kamu udah. Dipertikan dari hamba raja yang baru nami. Nakin saat kami itu tongan ibu ni halamun lataran nabi jangan. Diwakai doang baru marhite boras fir sakami tulang una. Asaron nai matong son hatani na tu. Asa firma ko kibaliwal ma parsalongan. Firma to dunia murah raja yang baru nami. Luju-luju man yang daka pangomoan. Jika pertikin ope mang baru. Di batu bahami do song perbunuhan nami. Marhite
ulus nagajang, ulus sito Rabu. Opita nami tamyang nayo mang boro, dalan nayo mau mangulusi nang dibere nami. Ang giya matulusulot na niyon, asaruan nami songon hatan itu tua. Asa namak sili juang, lomak sito tawa dulu di parua. Tua na tua boru mahobere dibere nami, dengan mumetong satu na sa urma. Jala oman ang ton na siya tulang mo bere. Dapat masong hati nama tua nama dong. Asa borak mapangula, laus fudur ma di galu-galu. Burjumah bere marna tua-tua. Asa taruli hamu dia ka faso-faso. Hei, matutu. Naik pe amang pada usik nami. Sabi ma dihamuna Raja Bulun nami tulang nami na burjui sida butar siopatama. Raja nami Raja Bulun. Adorang su diujungi Raja di pangiduan ni Raja ini. Hami di so pergeling muna marga simajut tak situlu sadaina. Nungatung takas Raja nami. Diholong muna tuhami pergeling muna terlumubi ma dibere munaon. Naong dipatuduhok kamu holong muna marhiti pasu-pasu muna. Anggia madihata na uli na denggat tujuluan ni Arion. Saha may martinangi amat na martua de bata. Raja nami Raja Bulun. Naing patuduhon muna maholong muna marhiti parbue ni holong muna ima sika ni tangyang muna Raja nami marhiti ulos nagajang ulos sitoro Rabu songoni ulos na hapal. Raja nami Raja Bulun. Molotuk songoni pe Raja nami di soba nami. Tuadoban ni Raja tulang nami marga sida butar siopat ama molotuk pedang boy marbunga-bunga Raja nami di partikianon na laho sobohonon nami tuadoban ni Raja adong dohatan ina tua nama dok dak sudah ina budung molodung sopalia dak sudah tutup pasahato sopan uhum molotuk pe pabahenon na sosadia Raja nami Bulun dung sunan no kamu pasahaton parbuin ni holong muna marhite ulos sitoro Prabu ulos nagadang jiro ulos napali laos disima tangan nami Raja nami surduk laho mandobahamu pasahatos silas ni roha nami maradopon Rajai asima rohani Tuhan saya dipatulus may asa jumpa masong nero ni situa si titi Indonesia pa kulang-kulang do pangarauna molotok songoni pinaboy pasahaton nami Raja nami soba ni Las ni roha nami todo pa ni Rajai. Saya Tuhan tama namang goy pasu-pasu. Si Bobo ti maami Rajai. Mala tema. Diuruti Rajai ma. Jadi sasa ni sulu masa matuwarti atau home tong dirodang ni bulan. Noang petong baru. Gabe Rajai. Nang Roma hai pasahat tong parbunong hai marhite ulo si gajang. Gabe. Si tolo Rabu. Amang pada usik nami. Nang papasahat tong parbunong nami sayang kami tulang farna nasongoni siapa ama sida butar. Bay dama magodang na hobartu si. Gabe.
keno mabuan ulus panuku. Tutongan ni bagas muna. Managuna uli maring kamatulan na riyon. Ditongan ni keluarga ni berenami. Tujulan na namu kapadong asaripio. Asa do masalah sini dua nama do. Asa marluga sulubulon. Dapat makan dua muna bere Jepang sana mo tujulan na riyon. Tupan ni mata nomor tua tepada. Dihamu keluarga di berenami. Asa nuai petong amang dihamu berenami. Sa sulu sa matu digaras tong itong rodong ni bulan. Nang Roma hami mabuan us manugu. Sa mau tu bang gabian. Sa mamu nang tubar horasa. Amang pada usit nami. Naik tugon nami mabere nami o tutongan di bagas ndasida. Baik dama ma sitogu nahuduli. Berenami itu gue itu buat presiden. Naik pe amang meru.